Dolok kha khlaio no jotono kaham kwrwng tongbaina. Tini ang o video samani bagwi slam hwnkhe je borok business khainai hinwi uansuk tongnai rok, boni bagwi ang o video slamo. Norok saimano chakri ni har komwi tongo, borok ni har barwi tongo. Chakri har komwi karon wngkha borok ni samung machine khlai tongso, o bagwi borok nangliya aswk. O bagwi norokno ang sana muchungo norok business khlaidi. Tini ang o video bisingtwi rubber business twi no sana naio, tamni hinkhe kwbangma borok rok ano sao, "Dara, dealer license kaina hinwi, dealer license kaina hinkhe tamo tamo bwswk jotwi rang tongna nangno, tamo tamo samung khaina nangno." O bagwi ang tini o jaga dealer license mane jara rubber dealer, boni bagwino ang o video samung kha. Jodi no nong thani dealer license kaina hwnkhe nong thani kom manwi no 10 lakh rang tong hwnkhe belai no chao. Jodi no nong yago 10 lakh rang kwrwi hwnkhe norok dealer license kari bo nongni competition market o norok baswi manglak. Nong yago jodi 1 lakh ba 50 hajar tong hwnkhe norok agent wngdi, agent wngwi samung khaidi. Jodi no yago 10 lakh tong hwnkhe norok dealer o license kari dealer ni samung khai mano. Dealer license kari khe tamo benefit hwnkhe nwng nogo achuk twtwi no nini nogo rubber phainai, tangwi hinkhe nwng agent se tei 1 taka bisi rate rwi phano nwng rubber no pai mano. Amo bagwi nwng nogo tongtwtwi phano nini nogo rubber phainai. Jodi nwng agent wngkha hwnkhe nwng active wngna nangnai, nwng kosto khaina nangnai, tangwi hinkhe rubber ni nogo phaiya, nwng se buini nogo thangwi khe rubber naitugwi paina nangnai, abo hwnkhe agent ni samung. Agent wngna bagwi nini thani 50 hajar tong phano chugo, 1 lakh tong khe chugo. Jodi nini yago 1 lakh rang tong khe nwng rubber dealer ni license ta karidi, nwng agent hisabe no samung khlaidi. Nwng agent wngwi bo nwng naituk nangnai dealer kaham, abo hai dealer kaham naitugwi nwng bo bai business chengdi. Kwbangma borok rok ano phone khai sahoro, bises kare yang south ni borok rok, north ni borok rok, "Dara, ang dealer license kainani ba ang nono mal rwnani." Borok ni yago matro 1 lakh capacity, borok ano mal rwna pho tei dealer license kaina pho, norok dealer license kari bo noni kunu lab tonglak, tei khe noni yago 1 lakh. Norok ano mal rwna bo norok asa hasalma 1 ton mal bai norok kusuglak, norok ano mal rwna hwnkhe komse kom noni gari bara kusuknai mote tei noni labour khoros kusuknai mote norok obono uansugwi norok ano mal rwi mano.